गणाधिपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात्। ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ श्री गणेशाय नमः। शक्ति सहित Lo kabri, sé poukoi sa ? Kabri la, li koup sa pou vréman anlèv tout lé zié demoun. Li donn la tèr, in, li fé in sakrifis, li koup kabri la, pou donn lo san la tèr. Ah bon ? Omoin lé zantité la, i pran se san la. In, pou évité ke néna dé zaksidan dan lo pasaz si lo fé. Mé la pa tout lo moun i fé sa. Néna in pé demoun i koup avan, i rant dan lo fé. Néna dot i koup apré. Apré. Sak i koup avan, i rant dan lo fé la, li pran kabri la kan la koupé, li fé lo tour di fé konmsa, avèk lo san la, li fé lo tour. Li fé lo tour avèk lo san, pi li ral lo kabri dan in koin. Konmsa. Dakor, alor. Voilà. Mé sa, la sé, omoin, si néna demoun i vien gardé, li vien oir, mèm la, oir lé zantité, lé kréé par sa, lé zié demoun. In ? Voilà. É omoin, pou évité tout sa. In ? É la, mi oi, sa marsh dan lo fé, mé lo tan lé in ti pé kouvèr. Non, mé la pli, la pli la pa tro sa. Parske na toi, la pli i pé arivé, lé mouyé, é gingn pa, demoun va pa dan lo fé, lo soir, nora pi de fé. Ah bon ? Mé na dé moman, la pli va tonbé apré la marsh si lo fé osi. Ah bon ? Sa, sé selon. Ah. Solman, na demoun i koné dé priyèr a fèr pou évité. Parske i demann ali la pèrmision. Nou sa fé, nou fé in sérémoni, nou fé in pasaz si lo fé, donn anou in pé la klarté, donn anou in bo tan pou nou gingn fé nout sérémoni pasé, apré tonm aou la pli. Ah, é voilà, kan, in priyèr. É kan i di malbar i antir in kouto dan la tèr pou arèt la pli tonbé la, sé mantèr sa ? Ah, pa sa. Pa sa ? Sé pa vré alor ? Sa la, sa mi koné pa sa. Ah bon ? Mé moin, mi koné in priyèr pou fèr. Ah bon ? Ah. Donk sé in priyèr, lé pa in kouto i tonm dan la tèr alor ? Non. Moin, mi mèt pa kouto dan la tèr. Ah. Kan ou rogard Expédition Narayanam, ou rogard lo solèy, ou pri lo solèy, akord azot la bénédiksion de fèr sak ou la pou fé, sérémoni ou sa fé, akord aou. Apré la pli tonm, lès anou pasé. Ou oi, konmsi ou demann pardon. Ou la bezoin fé in somin pou pasé, ou demann demoun pardon. Ou demann, pri solèy, ou demann pardon. In ? Fé in sérémoni, ou pri alé, Expédition Narayanam. Govinda Suryanarayanan. É la, banna antrinn mèt fèy lila partou otour lo fé la. Sa sé poukoi sa ? Sa fèy lila la, sa, Pandiali la abiy ali in rob an fèy lila. Voilà. Ah bon ? In rob an fèy lila. É Pandiali, sé ki, li ? Pandiali té in fiy di roi. La fiy di roi. La fiy di roi. Kan lavé fé lo mariaz, avan fé lo mariaz, tout lo roi lavé fé in gran fèt. La invit in bonpé d'moun. Ah, bonpé d'moun. Épi la fé in spor pou demoun i tir a lark. Ah, tir a lark. Tir a lark. É de la, tout lé zan, lé garson di roi, sé zot la ni la pou fé sa, pou tir a lark. É la, i rogard dan in basin dolo, épi i tir anlèr. Ah, sé konm miroir. Ouais. Lo basin dolo, i sèrvi konm in miroir. I rogard ladan, pi i tir anlèr. É sélui ki la fé, la gagné, li lété pa in garson di roi. Ouais. Mé solman, li la dégiz ali, li la vni pou osi fé. Mé li lété in arsé tré puisan. Ah bon ? É sé li ki la gagné. Ouais. Mé li la gagné, li té koné pa. Mé avan fé tousala, sé paran, lé frèr Pantiévèn, lé paran, kan zot té né, lo momon, papa la di azot, zot té a sink. Tout sak zot va gagné, i fo partazé an sink. Tout sak nou nora, i partaz an sink. É li, kan li la gagné, li la ariv son kaz, li di son momon, "Momon, sé moin ki la gagné, moin la gagné." Lo momon, li di, "Bin, ou va partaz an sink." É li koné pa kosa li la gagné. É sak li la gagné, sété la fiy di roi, pou marié avèk. Voilà. Mé koman i partaz la fiy di roi an sink ? Bin, sé pou sa. Sé la demoun la di. Kan di ali, li té partazé an sink, parske lé sink frèr, tout sak i gingn i partaz an sink. É li, pou fé oir bann-la ke son kor té pa partazé an sink. Ouais. É li fé d'fé. Li va pa dedan. Ah. Si vréman li té partazé an sink, li sra brilé. Lavé tout sort zistoir la-dsi konsèrnan sa. Kan tout demoun la rod mèt ali touni, sa di tan, Krishna lété Vishnu, inkarnasion Vishnu, Krishna. Sé la kan tout demoun la maltrèt, kan di ali, in, la rod trap ali, ral ali, fout ali touni, tousala, Krishna la intèrveni. Kan li la intèrveni, fé mézir bann-la té ral si linz pou mèt atèr, fout la, kan di ali touni, fé mézir ral pou mèt touni, lavé, fé mézir tir, lavé mèm dési, lavé mèm té fini pa. Ah. Voilà, listoir lété konmsa. Dakor. Mé bon, alor. शक्तिसहितगणपतिं शङ्करादिसेवितं विरक्तसकलमुनिवरसुरराजविनुतद्रुपुगम्। शक्तिसहितगणपतिं शङ्करादिसेवितं विरक्तसकलमुनिवरसुरराजविनुतद्रुपुगम्। भक्तानिपोषकं भवसुतं विनायकं। भक्तानिपोषकं भवसुतं विनायकं। भक्तिमुक्तिप्रदं भूषितं रक्तपदाम्बुजं भावयामि। भक्तिमुक्तिप्रदं भूषितं रक्तपदाम्बुजं भावयामि। la, kosa i tann fé, la ? La, kan la fini konmsa, la, kosa i tann fé, la, avèk lo fouèt, la, i tann fouèt banna, la ? Koman ? Lo fouèt, i tann fé, la. É tir kap dan la min. Tir kap ? Kap, i anlèv lo kap dan la min. É la, tap troi foi. Ah bon ? Ouais. Ah bon. I anlèv lo kap. Moin fé in om di son boi, ou la vi, in ? Oui, la rézon. Ah bon ? Alor, koman té lo marshé d'fé ? Té bien ? Ah, moin la bien émé, té bien. De fé, sé in afèr fo rèspèkté, konpran ? Ouais. Shakinn son fé. Ouais, ouais. Shakinn son relizion, sirtou. Donk la pli la tonm, té komans tonbé, té la, mé la arété o bon moman. La arété. Néna in priyèr pou sa, in ? Ah, mésyé Santana la di. Demann ali. Bonsoir. Bonsoir. Ouais. Ah, ou sé lo prèt, i paré ? Ah bon ? Sé li di. Sé li di. Ouais. Mé i doi èt vré, in ? Ah bon ? Ah, ou sé koman ? Daniel Frost. Dakor, in. É isi, sé koman landroi i apèl ? Bin, Maradona fé, Panzani kartié fransé. Association. Panzani kartié fransé. Ouais. In ? Dakor. É isi, i marsh koi, in foi par an ? In foi par an, tou lé 20 désanm. Tou lé 20 désanm. Ouais. Lé tradision, sa, tou lé 20 désanm. Sé la tradision, la révolusion de lésklavaj, donk nou la fé sa an mémoir de nos ancêtres. Dakor. Donk, na vréman in relasion ant lo 20 désanm é la marsh an fé, alor. Voilà, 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 voilà. Dakor. Ki nou angazé an la rantré, bon, la révolusion, donk nou fé sa pou onor nout zansèt, par rapor a sak té amené isi La Rényon, par rapor a nout kiltir. Ah, dakor. É sé vré ke lé zangazé indien, sé zot la amenn la kiltir indièn isi. Voilà, zot la rant avèk, zot la rant avèk, mintnan sé nou, nou pratik é nou mèt an valèr par rapor a sak, dan lo tan lontan, lé blan té diriz anou, mé mintnan sé nou, nou na lo dési. Mé nou vé kan mèm avoir in ti pé plis louvèrtir o nivo de koup lé zanimo, o nivo de sa, tout sa. Parske défoi, la loi i intèrdi aou de koupé isi, koupé laba, alor ke sé in tradision ke nou, talèr, nou na plis de 100 an talèr. Ah bon, dakor. É la marsh an fé zordi, té in réisit, té bien, tout lo moun té kontan ? Oui, té in réisit, dopi gran matin, anfin, dopi yèr soir ziska zordi, donk sé bien. Talèr, nou lavé in ti pé pèr parske vèr 4 èr, 4 èr édmi, konmsa, lo tan té komans kouv in ti pé, mé apré, la bien kalmé, donk, bin, de tout fason, sé in bon sign, in. Sé travay Bondié, koi. Sé li ki zèr. Ouais, bon. L'homme propose, Dieu se dispose. Dakor. É tout lé pénitan la marshé zordi, la, in, sé in karèm de konbien de zour a pé pré ? Normalman, sé 21 zour karèm, 18 zour, ki korèspon 18 zour pardon. Donk, apré, 3 zour avan pou amar la kap. Ouais. Donk, sa nou amèn a 21 zour. Dakor, alor, OK. Alor, bin, mèrsi bien, alor, in ? De rien. OK, alor. Alé, bin, nou artrouv in zour, alor. Mèrsi, a plis. 20 désanm lané proshèn, solman. Voilà, lané proshèn, sé sir. Lé bon, alor. Si pa arivé, in. Lé bon, i arivra pa rien. Ah bon ? Lé bon. Dakor. Bonjour. Mi souèt tout lo moun in bone érèz ané pou 2016. É éspéron lané va bien se pasé. É kom mi néna dé garson, sa marsh dan fé Victor Bélier. Mi sra kontan pou mon dé garson. Bin, lé bon, alor. Mèrsi. Bon, bin la, mon gran dalon sot marsh dan fé, sé Jean-Jacques Carpaille, pou malèr. Ouais. Mi lé tré kontan de li. Li la bien marshé tousala la, bien pasé tousala la. Mi lé bien fièr de li. Hein. Ah, li la bien marshé ? Ah oui, li la bien krasé. Super, té super. Té super. Par kont, pandan 18 zour, té bon, na viv an armoni. Zordi, lo fé la pèrmi anou de bien fé nout remèrsiman. Ouais, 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 ouais. Mi félisit mon gran frèr, Dany Grandpat. Dany Grandpat. Bien marshé. Hein. É bien koup lo kabri. Ouais, ali, ah, osi la koup lo kabri. Ali, lo dézièm. Hein. É bin, mi lé tré kontan, bien, tout bien pasé. Ansanm, ansanm, avan 3 an, té la. Hein. Mé sèt ané, mi la rantré, domaz. Hein. Té an dèy. Lané proshèn, lané proshèn, 20 désanm lané proshèn. É nou va lané proshèn. Mé konbien foi ou rant la, in ? Ah, moin, sé la promièr foi isi, moin. Promièr foi té la ? Ouais. In, dakor. Fine marshé, mé la promièr foi isi. Promièr foi isi. Ouais. In. É lo fé isi lé parèy ke lézot oubien lé... Si, parèy lézot, ouais. Parèy. Tout lo fé lé parèy. Tout lo fé lé parèy. Lo fé parèy. Mèt in zalimèt dési nout pié, i bril anou. Ah. In fé koman ? Ou vé pa ? Ah, i bril, nou kroi, nou kroi, nou kroi, la foi, ou san, mé Bondié i akord aou. Ou san la shalèr. Ou san la shalèr, mé Bondié. Ah, i pé pa dir ou san pa rien. Si, mé Bondié i akord. Ah bon ? Si ou pri pa Bondié pa akord aou, bin, ou pas mal. Ah, dakor. Mé de fé i rès touzour de fé, in. De fé i rès touzour de fé. Voilà. Fo la kroiyans an Bondié. 18 zour karèm. Ouais. Mé fo tout ansanm. Sé dir. Sé dir. 21 zour karèm, la ? 18. 18 zour. Ouais. Bin, lé bon, alor. OK. Nou artrouv, alor. Nou artrouv. É, ah, ou sé koi sa, Team Dany Grand Pac, la ? Sé lékip tanbour. Sé tanbour, sé Dany. Sé Dany ? Oui. Ah. É donk, sé ou ki... Pli gran tanbourié dan Lès. Dopi té pti, dopi té pti, ali touzour bat tanbour la kaz papa. Pli gran tanbourié dan Lès. Ah. Bin, donk, a shak foi kan i fé sérémoni par la, i invit azot, i di azot vien bat, kan i fé marsh dan fé, tout. Voilà. Voilà. Souvan, anou la arété, nou. Ah. Nou la arété, amoin èk Dany, mésyé Dany. Hein ? Anou, mintnan, nou koup lo kabri, mintnan. Mintnan, nou koup kabri, alor. Lo kabri. É la, la relèv lé la. Zordi, nou na dé jenn ki repran lo relèv, la relèv dèrièr. Ah, dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Mèrsi bien, Dany. OK. Mèrsi bien. Alé, nou artrouv, alor. Alé, nou artrouv. Alé, bye. Alé. Bye.